Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games 2024 ammaanersiussallugu piareersartoqaleruttorpoq. Kalaallit timersortartut kulturimik takutitsisussat taakkunanngalu sullissiniarlutik nunatsinniit peqataasut assigiinnik atisaqarlutik isaanissamut piareersaleruttorput. Siorna Arctic Winter Games ammaanersiorneqarmat silami qiianaqisumi ammaanersiortoqareersoq. Tamatumuuna timersortarfissuarmi timersuutinik arlariinnik ingerlatsiffiusumi ammaanersiorneq pivoq. Timersortartut Issittumeersut unammiaqataasut 2000-it missaanniipput. Namminerlu piumassutsimik ikiuuttut aamma 2000-it. Aarimmi isaaginnaleqaat. Nunat peqataatitaqartut arfineq-pingasuupput. Kangillerniit aallarteriarutta taakku tassaapput saamit, Kalaallit Nunaat, immikkullu oqaatigisassaavoq nunatsinniit peqataasut ukioq manna Kalaallit Nunaat taaguutigimmassuk. Siornatigut Arctic Winter Gamesimi Greenland tuuttut oqaasiusoq atorneqartaraluartoq. Kimmut ingerlaqqeriarutta iseriartorput Nunavut timersornikkut siuariartupiloorfioqisoq. Nunavik pingaartumik eqqillit pinnguaataanni Dene Gamesimi ingerlalluartarpoq. Northwest Territories Arctic Winter Gamesertoqartaleqqaarmalli peqataasartoq. Yukon timersuutinik tamalaanik ingerlatsiffiusoq. Siorna aaqqissuisuusut Alberta. Kiisalu killersaasut Alaska. Ruslandip issittortaaneersut siornatigut peqataasaraluartut Ukrainemi sorsuttoqarnera pissutigalugu peqataasinnaatitaanngillat. Unammersuarfiusoq Alaskamiippoq. Mat-Su tassaavoq Alaskami nunap ilaa. Tassaniipput illoqarfiit Wasilla aamma maannakkut nikorfaffigisarput Palmer. Illoqarfinni taakkunani timersortarfinni kalaallit timersuutini assigiinngitsuni unammipput. Manna nunap ilaa inuussutissarsiornikkut savimineerinermik suliffeqarfiuvoq aammalu orpeqarmat soorlu takusinnaasatsitut qisunnik sanaat tunisassiat maani inuussutissarsiornermi qitiulluinnartut ilagivaat. Ulloq siulleq najugaqarfigisatta silataani takusagut alutornarluinnarput. Tuttorsuit nererujoortut. Angisoorsuugamik orpiit pilutaat qutsiartumiittut neriffigivaat. Tuttorsuit tukkaallutik inunnik toqutsisinnaasarmata qanillinaveersaarneqassasut inassuteqaataavoq. Isigalugilli alutornaqaat. Illoqarfiit unammiffiusut pisuffigigaanni takusat Amerikamiorpalaartorujussuupput. Pisiniarfissuit minnerunngitsumillu Amerikamiut biilii angisoorsuit takussaapput. Sumiiffiit akornanni aqquserngit isorartoorsuit narluinnapajaartut biilerpassuaqartuaannarput. Nunali taanna takornarlugu ingerlaarnermi qaqqarsuit alutornartut alagassaanngillat. Tamaani innuttaasut inuiannit assigiinngitsuneersuupput nunap inoqqaavi takussaannginnerullutik. Suloqartartut unammiffiat illoqarfimmi Palmerimiippoq. Ukioq mannalu nunat Alberta aamma Nunavut nunatsinneersunut unammillerluarput. Aamma inissinniuttoqarmat malunnarsivoq siornatigut ajornannginnaarlugit kalaallit ajugaasareersut ilungersoqqaarluni aatsaat ajugaasoqarsinnaalersimasoq. Timersornermi atortut atorneqarnissaminnut piareersarneqarput. Trænernissannut piareerpunga. Illorsuarmilu timersortarfimmi peqatigiiffimmi sungiusaasuat ilitsersuilereerpoq. Malinnguarmi ateqarpunga. Maani Nuummi suloqartartuuvunga, GU-milu atuarlunga. Sapaatip akunnerani pingasoriartarpunga. Ataasiakkaarneq uannorneruvoq. Kisimi sulilluni nuannernerusarpoq holderateq, qanoq oqassuunga. Holderateq utaqqiinnarnagu imaluunniit kisimi suliariinnarlugu nuannernerusarami. Nuummi angerlarsimaffimmi allami aamma piareersartoqarpoq. Jeg hedder Anna. Jeg er 17 år gammel. Tamanna pereermat timersuutit anisiinnarianngulerput. Jeg har spillet i 7 år. Timersortarfimmi sungiusaqatigiit aallartilluareerput. Vi tager lige tre hjørner. Anna Nuummeersuuvoq, GUX-imi ilinniartuulluni, aallarnissaq sioqqullugu immiussinermi suli 17-inik ukioqarluni. Og hun dropper. Ukiut arfinillit maanna suloqarnermik aallussivoq. Sapaatip akunneranut marloriarluni timersortarfimmi suloqartarluni. Taassuma saniatigut timissartarfimmi sungiusartarpoq. Unammeriaaseq nuannarinerusaa tassaavoq iligiiaarluni unammineq. Unammiffimminngooq peqateqarluni unammineq nuannarinerusaramiuk. Alaskamut tikereerpugut, aana unammiffissarput, qanaatsip. Suloqartartut unammiffiat illoqarfimmi Palmerimiippoq. Ukioq mannalu nunat Alberta aamma Nunavut nunatsinneersunut unammillerluarput. Aamma inissinniuttoqarmat malunnarsivoq. Siornatigut ajornannginnaarlugit kalaallit ajugaasareersut. Ilungersoqqaarluni aatsaat ajugaasoqarsinnaalersimasoq. Unamminerit aallartinnerani ullormut katillugit 30 unammisoqartarluni. Unammisartoq ataaseq ullormut tallimariartarluni. Ullut tulleriit taamani unammeriarlutik taava ippassaq ullut pingajussaanni qasulaartorujussuanngorput nukimminnillu annialaarlutik, kisianni pissusissamisuunnginnarpoq taanna. Niviarsiaqqat nukappiaqqallu angajulliit akuleriillutik unamminerat tassani assersuutissaavoq. Nuummi sungiusarnermi malinnaaffigereerikkagut Alaskamut apuutereernermi 18-iisoq Anna Arlett aamma Malinnguaq Egede finalimut angupput Nunavumeersut unammisussanngorlugit. Nunavummiut finalimut angunnerat pissusissamisoortoq unamminerup ingerlanerani paasinarsivoq. Nunatsinneersut ilungersuatilaavissoramikkit. Sættit pingajuanni aatsaat unammineq Malinnguakkut aqullualerpaat taamalu ajugaanissaat allaqqussinnaajunnaarluni. Angutit inuusuttuaqqat angajulliit ataasiakkaarneranni Malinnguaq Egede Albertameersumut unammivoq. Unammineq taanna aamma sætsit aappaanni naligiiffioqaaq. Taking place on court number 5. Albertameersorli akiuulluaraarluni malinnaasinnaajunnaarpoq. Ilungersoreeqaluni ajugaaneq misigissutsinik aamma annissinertaqarpoq. Inuusuttuaqqat nukarliit aamma suloqarnermi ingerlalluarput. Niviarsiaqqani Arnajaaq Lange Frederiksen aamma Rina Knudsen iligiiaarnermi finalimut anngupput. Qularnaalluartumik Albertameersut ajugaaffigaat. Assut nuannaarutigisaminnik. Ataasiakkaarnermi aamma finalimi Arnajaaq Lange Frederiksen aamma Rina Knudsen unammipput. Tassani Arnajaaq Lange Frederiksen ajugaasuuvoq. Aamma nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik unammineranni Carl Peter Olsen iligalugu Arnajaaq Lange Frederiksen ajugaavoq. Angajulliit unammineranni Anna Arlet akuleriilluni iligiiaarnermi aamma ataasiakkaarnermi ajugaareerluni. Iligiiaarnermi Jonna Andreasen iligalugu ajugaanissamut periarfissaqalerpoq. Nunavummiulli takuteqqippaat imaasiallaannaq ajorsartitassaajunnaarsimallutik. Sætsit pingajuanni aatsaat Annap Jonnallu unammineq aqulluarnerulerpaat. Anna Arlet taamaasilluni pingasunik kuultinnappoq. Det er mega fedt at få tre guldmedaljer. Det betyder rigtig meget, at jeg kunne spille så meget derhjemme, og for dem, der er frivillige, ja, som Albrecht Damgaard, så det er virkelig fedt at have nogle frivillige. Anna oqaluttuarpoq angusani assut nuannaarutigalugu. Aamma unammisatik nersualaarpai imaasiallaannaq ajugaaffigineqarsinnaajunnaarsimammata. Angusarissaarnerminnut pissutaaqataasutut taarusuppai namminneq piumassutsiminnik suliniarlutik sungiusaallutillu peqatigiiffilerisut. Peqatigiiffimminnilu sungiusaasortik Albrecht Damgaard assut qujassutissaqarfigineqarlugu. Nalinnguaq Egede aamma pingasunik kuultinnannissamut periarfissaqalerpoq. Kim Filemonsen iligalugu Albertameersunut finalertussanngoramik. Pingaartumik sætsit pingajuanni naligeeqaat 20-20-mut killikkamik. Kingornalu aamma 21-21-erlutik 23-nik pointinnaqqaartut ajugaasussanngorlutik. Angusani Malinnguaq Egedep naammagisimaaqai. Unammisaqattaarnerit sakkortugaluarlutik angusagut torraqaat, tamatta angusarissaarpugut, tamatta medaljianik angerlaassilerpugut. Unammisasi qanoq pikkoritsigipput? Nunavukkormiut Albertarmiullu pikkorinnersaapput. Taakkua tamarmik ajugaaffigivagut. Taamatut angusarissaarnissinnut soorlu nunatsinni sungiusarnermi piareersarluarsimavoq, qanormita pingaaruteqartigisimava? Timikkut taavalu qaatsikkut sungiusartarama uanga piareersarluarsimavunga, taavalu taanna aamma pingaaruteqartorujussuusimassooq taamatut angusarissaartigininni. Maaniinnissinni qanoq issimava ikinngutitaartornerit allallu eqqarsaatigalugu? Tassa amerlasoorpassuit kammattaarivagut. Nunat tamaasa. Albertarmiut taakkorrasaat. Aamma. Pilluarit. Qujanaq. Nuummi Inuussuup Mannguani sisoraasersortoqarpoq. Illernillu piareersarneqareersimapput. Ualeq taanna sisorartartut peqatigiiffianni NSB-mi sungiusartoqartussaavoq. Taakkulu ilaat Arctic Winter Gamesimut piareersaleruttorpoq. Jeg har stået på ski, siden jeg var helt lille, nok 2-1 år eller sådan noget. Malinnaaffigisarput ilitsorulernerminiilligooq sisorartarpoq. Nammineq eqqaamasaa malillugit marlunnik imaluunniit suli marlunnik ukioqalerani sisoqartalereersimavoq. Jeg hedder Nanna, og jeg er 14 år. Jeg bor i Nuuk. Nanna 14-inik ukiulik Nuummiuuvoq, Nuummilu peroriartorluni. Sisoqaatinik oqalunniuttarnermi periutsit arlariiupput. Taakkunanilu sisoqariaaseq takilaartumut saarlisaarneq nuannarinerullugu Nanna Møller oqaluttuarpoq. Tamatungooq sisoqaarluni sukkalisaarluni ingerlaarneq nuannarilluartuugamiuk. Ullorli taanna Nuummi immiussinermi qangatoortumik sisoqariaatsimut sungiusartoqarmat taanna atorlugu sisoqaqataavoq. NSP-mi peqatinilu sungiusarnermi saniatigut nammineq sungiusartuartuuvoq. Taamaattumik sapaatip akunneranut ullut arfinillit sungiusartartuuvoq. Ukulu qaqqat alutornarluinnarput. Alaskami Arctic Winter Gameserfiusumi sisoraatinik oqalunniuffiat avatangiisigissaqaaq. Unammiffiat nunarsuarmi kakkannerpaat unammersuartarneranni World Cupimi unammiffigineqareernikuuvoq. Ulloq unammiffiuseq siulleq naammassimmat aqaguani ataatsikkut aallarlutik unammipput ukioqqortussusertik najoqqutaralugu Nanna Møller aamma Marika Magnussen sisamaattut inissereerlutik ujaminnariarnissamut periarfissaqarlutik. Tamannali iluatsinngilaq arfineq-aappaattut inissikkamik. Den er meget hård med mange stejle bakker, og ja, men ellers er det god glæde og dejlig løjpe. Og de andre deltagere fra de andre lande, hvad synes du om deres niveau? Ja, nogle af dem, de er rigtig hurtige og mega. Men nogle, de andre, de, ja, jeg føler, jeg kan følge med nogle af dem. Men hvordan vurderer du selv efter de to første dage om din deltagelse her? I går var det rigtig godt, synes jeg, med fjerdeplads, og så i dag, ja, det var lidt hårdere, men det gik også godt. Men nu har I fundet ud af, hvor I står henne i forhold til de andre. Hvad kan du bruge det fremover? Jeg kan prøve at følge med dem og træne bedre, og så kan jeg håbe, at jeg kan blive lige så god som de andre. 3 minutes until the start of our next race. 3 minutes until the start of the U16 Girls Division 7.5 kilometer endeavor. Nanna Møller oqaluttuarpoq ulloq siulleq illinertigut ingerlalluareerluni aqaguani ingerlanerlunnerulluni. And we're off for the 7.5 kilometer sojourn for the U16 Girls Division. Aqqutaa assut pikkunarnerarpaa qummukajaqangaatsiarnerarlugu. Arctic Winter Gamesimili angusamigut takusinnaalerlugu sungiusarnermi sumut killinnerluni. Taamaattumik suli sungiusarluarnissamut tunngavissaqalernerarpoq. Unammisaqattaarnerallu ingerlaqqimmata sisoraatinik oqalunniuttartut angusarissaarnerulerput. Naatsumut unamminermi Nanna Møller aamma Marika Magnussen sølvinnapput. Aamma pingasuulluni iligiiaarnermi Aviana Benjaminsen pingajoralugu Nanna Møller aamma Marika Magnussen bronzinnapput. Sakkortusarpoq uanga, Aasianni taama qummukajaaqartiginnginnami maanga pilluni sakkortuvoq assut. Unammisasi qanoq pikkoritsigippat? Pikkorissusaa isigigaanni sukkasoorujuullutillu qasujaakkami teknikkigissaarlutillu makkusuutiginnginnamikkit assorsuaq pikkoripput. Illimmi maannamut ingerlanerit qanoq igiviuk? Ajorinngilara, maanga pininga assorsuaq tanngassimaarutigivaraa aamma. Maanna qanoq inissisimanerlusi paasereerassiuk illit sungiusaqqinnissanni qanormita atorsinnaassaviuk? Immaqa sakkortunermi sungiusalertussaassuunga Aasiannuuteqqeriaruma qummukajaaniinngammik. Maaniinnersimi qanoq ippa? Ajunngeqaaq, nuannertorujuuvoq. Oqaloqatigiitsiagarput Malik Olsen aamma immikkuullarissumik misigisaqarpoq naggataarnersiornermi kalaallini katinngatillisartuugami.